Apa-apa. Lagi, lagi. Kau main ular tangga kau. Indak kalua, nak manti. Eh, pantang. Bau bukan aia. Main ular tangga, tahu tokok kapalo. Kalau ni kalua nak. Nah, liek ado juo nan gilo pado ko lai. Udah lah, bocah dari tadi. Parah gilo je. Kan dah langsung aja. Aneh. Aduh. Langsung main gila je. Jangan kepotong lagi nanti. Ayo baliak ka Kota Baru. Model 74 tu. Belakang-belakang lu. Endeng. Apa namanya lah? Sakit. Sakit, sakit pun sekolah aja, Pak. Tacampak.